roll. Dudong. Libot, libot. Libot na kumpol, libot. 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 Apoy na, oh, kaya niya idol na. Balik. Ilat. Eh, lahat na eh. Liwat ah. Aboy na na, aboy ah. Aboy ah. Op, kwato kumpol na to. Uy, kwato. Liwat. Ay, waya makita. Waya gina-train naman si kumpol idol, gina-train. Watch. Aboy, kwadik. Kumpol. Kwato. Wanat. Oh, catch. Tiga. Kilik. Catch. Ito, kwato, siga. Balik. Ilang. Very good. Scroll. Jump. Ilat. Jump. Scroll. Oh, kwato, kumpol. Siga. Ilat siya. Scroll. Jump. Ilat. Scroll. Ilat siya. Ilat siya. Sige na. Train. Ano? Nandiyan. Up, jump na. Yan ay pa-jump ka na. Jump. Kwato. Ito yung tagan-lagan. Tunturi kumpul ya, may buat kumpul baga, ini tren kumpul, tuan kumpul siya. Tidak, wala, oi. Kwato. Hindi, salah ka. Ato, kwato. Pwede ni ma-train mga idol, kulang sa train. Kumpul. Ya, si Eric kumpul. Roll naman. Ila si masunurin. Jump. Sit. Ila sit na ya. Sit si kumpul kinapoy kumpul. Up. Wala pa. Sa itin. Arya. Sa itin si kumpul sulted. Op. Tunaw. Ara gali sa ulo. Catch. Toy. Ilat. Pwede ni train mayo. Train ni si Kodol. Ato, kwato kumpol. Siga. Ilat. Karena po, ayun na si kumpol. Ayun na si kumpol. Ayun na train. Ayun na sa train. Train. Ayun na. Siya na ya. Ayun na po ay. O, kinapoy si kumpol. Kinapoy sa train. Ano naman i-train mo sunod? Ang jump naman, no? Yeah, sunod naman kapoy na sa o. Tuboy. Gua na ya dilaw. Boss naman. Kapoy na, boss naman. Saba? Ayun na. Oto. Di na, kapoy na. Kapoy. Gusto yung pagkalimpang. Up, salah ka. Up. Kupol. Lain naman na boss ang lumpat-lumpat yung sa draw daw. Jump. Siya. Boss naman may idol kay kinapos yung Paul. Paul. Boss naman ah. Boss naman. Up, mga kika. Boss naman kumpul lain na, kumpul. Boss naman. Kapoy si kumpul ah. Boss naman ko na mga idol, boss naman kapoy si kumpul. Napoy si kumpul so Paul. Boss naman ko na mga idol ah.